Maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Ada soalan sikit, tak banyak, semangkuk je. Anggota polis yang menjalankan tugas rasminya tapi diberi sagu hati berbentuk uang atau seumpamanya sebagai tanda terima kasih dari seseorang. Niatnya tak diketahui. Wajarkah dia terima? Suatu ketika Nabi sedang duduk-duduk di Madinah. Masa Nabi sedang duduk di Madinah, baliklah amil zakat. Amil zakat balik. Selepas itu dia katakan kepada Nabi, "Ya Rasulullah, ini kambing untuk zakat, ini kambing untuk saya. Ini unta untuk zakat, ini unta untuk saya." Merah muka Nabi. Apa kata Nabi? "Alla yajlisu fi baiti abihi atau fi baiti ummi." Kalau engkau duduk-duduk di rumahmu, adakah orang datang bagi engkau kambing? Kalau engkau duduk-duduk di rumah bapamu, adakah orang datang bagi engkau kambing? Kata Nabi SAW. Kenapa Nabi marah? Sebab bila dia terima kambing dari zakat itu, nanti dia tidak lagi tegas, mata dia tak lagi tajam masa dia bertugas bekerja. Sebelumnya mata dia tajam menghitung. Berapa kambing kamu? 40 ekor. 40 ekor kambing, keluarkan satu kambing. Berapa unta kamu? Unta ada 5 ekor. 5 ekor unta, keluarkan satu kambing. Tapi tahun depan, mata dia akan sayu. Kambing kamu berapa? Nampaknya macam 49 ni. Tak nampak lagi. Rosak. Disebabkan apa? Disebabkan kerana mengambil daripada yang sudah ditetapkan. Amil zakat dibagi Allah 1/8. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha. Amil zakat sudah diberikan, maka Nabi melarang mengambil lagi daripada ini. Tapi ada hadis mengatakan tahadu tahabu, saling berbagi hadiahlah kamu. Kalau kamu saling berbagi hadiah, maka kamu akan berkasih sayang. Hadiah dibagi tiada kepentingan. Itu yang disebut hadiah. Tapi bila ada kepentingan, ada maslahat, maka bukan hadiah, tapi masuk dalam rasuah. Makanya kata orang Melayu, kalau tak ada berada, takkan tempua bersarang rendah. Ada nama burung tempua, sarang dia tinggi. Burung tempua ni sarang dia tinggi di atas pokok kelapa. Tapi bila padi menguning, dia pun turun sarang dia ke bawah. Faham tak cerita saya ni? Mengangguk tanda faham. Bagaimana Nabi SAW dan para sahabat menggunakan pendekatan yang berhemah dalam menguruskan bala tenteranya semasa berlakunya peperangan. Apakah sifat yang boleh diamalkan oleh pihak keselamatan pada hari ini? Nabi SAW naik kuda dari Madinah ke Badar. Saya sampai ke Badar. Tempat perang tu sampai masa umrah petang. Dari Madinah ke Badar 150 kilometer. Dan Nabi adalah panglima perangnya. Pasukan Nabi masa itu 313 orang. Pasukan kafir musyrik 3 kali lipat, lebih 1000 orang. Pasukan musyrik dipimpin oleh Abu Sufyan. Pasukan Muhammad SAW dipimpin oleh Nabi sendiri, Nabi Muhammad SAW. Peristiwa itu terjadi pada tarikh 17 Ramadan, hari Jumat, tahun kedua Hijrah. Hari Kamis malam Jumat, Nabi salat dari maghrib ke isya, dari isya hingga ke subuh, mengangkat tangan berdoa, Allahumma a'izzal Islam wal muslimin, tolonglah pasukan Badar ini ya Allah. Maka sampai ketika Nabi berdoa tengah malam, datang Abu Bakar Siddiq, menengok angin kencang berhembus, terbang surban dari tengkuk Nabi. Datang Abu Bakar berkata, hasbuka, cukuplah itu ya Rasulullah, cukuplah itu ya Rasulullah, engkau sudah berdoa, sudah letih perjalanan panjang. Tapi Nabi tetap juga berdoa. Nabi bersama para sahabat. Apakah Nabi kerana dia pimpinan, kerana dia panglima perang, lalu dia berkata, aku, kamu semua tak boleh? Apa kata Nabi SAW manakala datang seorang sahabat, ya Rasulullah, ya, apakah ada wahyu turun menunjukkan di mana kita akan bermalam malam ini berkemah? Kata Nabi, tak ada. Kalau tak ada wahyu, kalau begitu, boleh saya bagi pendapat? Menurut saya kita berkemah di sini ya Rasulullah. Kenapa kita berkemah di sini? Karena kalau kita berkemah di sini dekat dari tempat air. Kalau kita sudah menguasai tempat air, maka dalam strategi perang di gurun pasir kita pasti menang. 1-0 kita sudah kalahkan musuh. Kenapa? Karena kita sudah menguasai tempat air.
Apakah Nabi berkata, kamu jangan bagi-bagi pendapat, akulah Nabi, Jibril turun padaku saja. Nabi tetap menerima pendapat para sahabat. Begitu juga dalam perang Khandaq. Datang Salman Al-Farisi. Ya Rasulullah, ya, itu musuh kita di Makkah akan menyerang Madinah. Ya, ini Madinah. Ya, ini bukit, ini bukit. Pintu masuk kecil. Bagaimana kalau kita gali parit yang besar supaya kuda tak boleh menyeberang? Menggali parit besar itu bahasa Arabnya Khandaq. Maka perang itu disebut dengan perang Khandaq. Tempat-tempat menggali parit itu ada 7 pos. 7 pos itu sekarang dijadikan 7 masjid. Disebut dengan Masjid Sabah, Masjid 7. Bolehkah kami gali ini ya Rasulullah? Kata Nabi, sila. Ini menunjukkan Nabi walaupun dia panglima perang, walaupun dia dapat wahyu, tapi hubungan dia dengan para sahabat. Dan Nabi ikut menggali tanah itu. Hadisnya sahih. Buka cerita tentang perang Khandaq. Ketika sahabat melihat tanah liat basah di perut Nabi. Nabi pakai seluar panjang di dalam. Lalu kemudian jubah dia angkat ke atas. Dia gulung. Masa Nabi mengangkat batu itu. Berpeluh perutnya. Sahabat Nabi berkata, aku melihat perut Nabi bercampur dengan tanah. Maknanya apa? Nabi ikut menggali ke dalam dan ikut mengangkatnya ke atas. Itulah dia Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Ketika Nabi bersama dalam musafir, apa kata sahabat-sahabat? Kata sahabat, ya Rasulullah, aku yang akan mencari makanan. Aku yang akan menyembelihnya. Aku yang akan memasaknya. Aku yang akan mengulitinya. Apa kata sahabat? Kalau begitu aku yang akan mencari kayu bakarnya. Begitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Abdul Somad, enggak. Kalian cari semua, aku yang menghabiskannya. Jauh kita dengan akhlak Rasulullah bersama sahabat-sahabat. Apa hukum menyambut Maulidur Rasul, melakukan perarakan, meraihkan majlis? Karena sesetengah pendapat mengatakan itu bid'ah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa dzakirhum bi ayyamillah. Ingatkanlah umat ini tentang nikmat-nikmat Allah. Jamaah Masjid Bukit Aman, ingatlah nikmat sihat, ingatlah nikmat jawatan, ingatlah nikmat mata, ingatlah nikmat telinga. Itu yang disampaikan khatib di atas mimbar. Ingatkanlah nikmat Allah. Tapi ada nikmat yang paling besar daripada nikmat mata, nikmat telinga, nikmat nyawa. Apa itu? Nikmat datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka meraihkan maulid Nabi adalah mengingatkan umat, mengingatkan Melayu Malaysia, mengingatkan muslimin muslimat bahwa telah datang Nabi kamu. Wa dzakirhum bi ayyamillah. Ingatkanlah mereka tentang nikmat terbesar Maulidur Rasul, mengingatkan tentang kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang tak lagi ingat 12 Rabiul Awal sebab kita pakai kalender Januari, Februari, March, April. Lalu kemudian dia tengok ramai-ramai orang meraihkan di tengah jalan. Dia tanya, apa nih? Ini jam penuh apa nih? Orang sedang maulid. Oh, maulid hari ini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang kedua, ada seorang lelaki. Dia suruh budak dia, sahaya dia. Nama sahaya dia Suwaibah. Suwaibah, engkau jaga adik iparku. Nanti kalau anak dia lahir, engkau bagi kabar pada saya. Baik Tuan. Lalu kemudian adik ipar dia lahir. Nama adik ipar dia Aminah. Aminah melahirkan anak. Selepas itu senang betul hati dia. Nama dia Abu Lahab. Kata Abu Lahab bertanya kepada Suwaibah. Wahai Suwaibah, adik iparku melahirkan anak lelaki apa perempuan? Kalau perempuan kita kubur hidup-hidup. Anak lelaki Tuan. Siapa namanya? Diberi nama oleh Abdul Muttalib dengan nama yang belum pernah dipakai nama orang lain. Itulah dia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Abu Lahab? Wahai Suwaibah, mula malam ini, malam Isnin 12 Rabiul Awal, aku berhentikan, tidak lagi menjadi budak, tak lagi jadi sahaya. Engkau menjadi orang yang merdeka. Apa balasan Allah kepada Abu Lahab yang gembira menyambut kelahiran Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Abbas, disebutkan dalam Sahih Bukhari. Abbas bermimpi berjumpa dengan Abu Lahab. Wahai Abu Lahab, ya, engkau masuk neraka Abu Lahab. Betul. Khuffifa alayya fi kulli isnain. Tapi azabku diringankan setiap malam Isnin. Li'itaqi Suwaibah. Kerana aku membebaskan Suwaibah.
Bersyair ahli hadis namanya Al-Hafiz Al-Maqdisi. 6 bait syair. Idza hadza kadza idza kana hadza kafiran ja'a dhammuhu tabat yadahu fil jahimi mukhlida ata annahu fi kulli yawmil itsnaini abada yukhaffaf anhu al-'adzabu masruran bi ahmada fa kaifa billadzi tula umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Kalau Abu Lahab yang kafir saja diringankan azabnya setiap Isnin, apalagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalil yang ketiga. Sebetulnya banyak lagi dalil nih, tapi karena waktu kita tak cukup. Sebetulnya waktu tak cukup, Ustaz tak ingat. Setiap bulan Muharram, kalau waktu habis bagi tahu saya. Setiap bulan Muharram tarikh 10 kita semua berpuasa. Kenapa kita puasa setiap 10 hari bulan Muharram? Karena pada hari itu Allah menenggelamkan Fir'aun. Allah menenggelamkan Fir'aun itu sekali apa tiap tahun? Sekali. Allah menenggelamkan Fir'aun itu sekali. Tapi kita berpuasa Asyura setiap tahun. Itulah dalil Muhammad lahir sekali. Tapi kita menyambutnya tiap tahun. Itu bukan Abdul Somad buat dalil. Baca dalam kitab Al-Hawi lil Fatawi. Ditulis oleh Al-Hafiz Ibnu Hajar ditulis oleh Al-Hafiz Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti. Dia ambil pendapat Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani. Sudah saya tulis dalil-dalil maulid ini dalam buku 37 masalah populer. Apa yang difahami integriti dalam konteks Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah? Integriti merasakan kehadiran Allah dalam setiap gerak-gerik kita. Kalau kita takut buat dosa kerana CCTV akan mati. Kalau kita takut buat dosa kerana ada atasan yang melihat kita, masanya dia akan tidur. Tapi integriti kita adalah manakala kita beramal berbuat, yang melihat kita bukan manusia. Siapa yang memandang melihat kita? Dia. Siapa dia? La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Wa idza sa'alaka ibadi anni. Kalau Allah bertanya, kalau hambamu bertanya kepadamu, kalau hambaku bertanya kepadamu ya Muhammad tentang aku, fa inni qarib. Katakan aku dekat. Sedekat apa Allah itu dengan kita? Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Aku lebih dekat dengan hambaku daripada urat lehernya sendiri. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia bersama kamu dimanapun kamu berada. Begitulah Ahlus Sunnah mengajarkan kita kebersamaan dengan Allah Subhanahu wa taala dimanapun kita berada. Allah tak jauh, dekat tak bersentuh, jauh tak berjarak. Begitu kata orang Melayu. Dekat tak bersentuh, jauh tak berjarak. Polis sering berhadapan dengan demonstrasi yang dianjurkan oleh golongan tertentu sehingga boleh mendatangkan ancaman dan keselamatan dalam negara. Adakah sesuatu kekerasan boleh digunakan dalam Islam sekiranya golongan yang merusuh itu cuba mendatangkan mudarat kepada anggota keselamatan? Demonstrasi satu package dengan demokrasi. Kalau ada orang mengharamkan demonstrasi tapi menghalalkan demokrasi, macam mana kita boleh mengharamkan demokrasi? Bila kita menerima demokrasi, maka kita menerima juga demonstrasi. Demonstrasi bahasa Malaysianya unjuk perasaan. Dia tunjukkan perasaan dia di dalam. Perasaan bersetuju, perasaan tidak bersetuju, perasaan tidak suka. Turun ke jalan, pakai poster, mengungkapkan kalimat, tapi tidak dengan kekerasan. Bila ada orang membuat kekerasan, maka polis juga bukan dia balas dengan kekerasan, dia menegakkan hukum. Dimanapun negara ada hukum, tidak boleh menghancurkan, tidak boleh merosakkan, tidak boleh mengganggu orang. Dia hanya turun ke jalan beramai-ramai, dia bawa poster ketidaksetujuan dia, lalu dia katakan demonstrasi. 7 juta orang berkumpul di Jakarta untuk demonstrasi, unjuk perasaan, unjuk demonstrasi damai. Tidak ada rumput yang terinjak mati, tidak ada batang kayu yang patah, tidak ada sampah yang berserakan. Bersih, datang, berzikir, berdoa, tunjukkan perasaan, ketidaksukaan, ketidaksenangan atau suatu tindakan, maka ketika ada yang melanggar, maka hukum mesti ditegakkan. Siapa yang menegakkan hukum? Itulah dia salah satu unsur dari yang menegakkan hukum adalah polis. Last, mutakhir ini negara Islam Barat sering menjadi tumpuan untuk melakukan aksi keganasan seperti ISIS. Apakah ideologi yang mereka anuti sehingga sanggup untuk menghalalkan darah sesama umat Islam maupun orang bukan Islam?
Ahlus sunnah wal jamaah tidak menghalalkan darah orang yang bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. 3 ciri ahlus sunnah. Pertama, tidak menghalalkan darah. Man qala la ilaha illallah. Siapa yang mengatakan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah faqad asamu minni dima'ahum wa amwalahum, maka tidak boleh mengganggu hartanya, tidak boleh menumpahkan darahnya. Sedangkan ISIS menghalalkan darah orang walaupun bersyahadat, asal berbeza dengan dia, maka halal darahnya. Itu menyebabkan ini keluar dari Ahlussunnah wal Jamaah. 2, dalam Islam, umat Islam membaiat khalifah. Umat Islam berkumpul membaiat Abu Bakar Siddiq. Sedangkan dia tidak membaiat khalifah. Dia mengangkat dirinya menjadi khalifah. Abu Bakar al-Baghdadi mengangkat dirinya dan meminta orang lain membaiat dia. Itu beza Abu Bakar Siddiq dengan Abu Bakar al-Baghdadi. Maka keluar dari Ahlussunnah wal Jamaah. Yang ketiga, cara-cara perangnya bukan cara perang Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah berpegang kepada sunnah. Satajiduna rijalan fis sawami'. Kamu akan bertemu dengan pendeta-pendeta. La ta'ridu lahum. Jangan ganggu pendeta. Jangan hancurkan gereja, church. La taqtulu sabiyan murdi'a. Jangan bunuh anak kecil. Wala syaikhan faniya. Jangan bunuh orang tua renta. Jangan bunuh perempuan yang menyusukan anak. La ta'qiranna nakhla, jangan cabut pohon kurma. La taqta'unna syajaratan, jangan potong pokok kayu. La tahdimu buyutan, jangan hancurkan rumah. Apa yang mereka lakukan? Membunuh anak kecil tak berdosa, menghancurkan rumah-rumah, bahkan makam-makam imam-imam pun dihancurkan. Makam Imam Nawawi salah satunya. Apa salah makam? Oleh sebab itu ini menyebabkan keluar daripada golongan Ahlussunnah wal Jamaah. Mudah-mudahan kita diberikan Allah cahaya terang benderang sehingga boleh membezakan mana Ahlus Sunnah wal Jamaah, mana Ahlul Bid'ah yang sudah keluar daripada sunnah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kesilapan dan kekhilafan. Waffaqanallah lima yuhibbu wa yardah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.